sí ìwọ ọlọ́mọbìnrin tí ń bẹ ní yàrá ìkẹ́kọ̀ọ́ èdè Gẹ̀ẹ́sì. Kí ni ohun tó burú tàbí panilẹ́rìn nípa kíkùnà mi láti sọ èdè elédè tí kì í ṣe tèmi? Wò ó, èdè àtọ̀rìnwá ìsọ nípa ìlàkọjá àti àjàṣẹ́gun tí èdè abínibí mi jà títí dọjọ́ òní. Torí náà, ó tọ́, ó sì yẹ kí o buyì kún ègé ọ̀rọ̀, gbólóhùn àti ẹwà èdè tí ń gba ẹnu àti ẹ̀dọ̀fóró mi jáde. Wò ó, èdè abínibí tí ń ti ẹnu mi jáde lè mọ́ tẹ́ ọ lọ́rùn nítorí pé pápá ìjàngbara ló jẹ́ fún mi. Mo borí lókè èdè abínibí mi yọ lọ́wọ́ èdè Gẹ̀ẹ́sì. Àìsí sọ èdè abínibí mi nù ní ò jẹ́ kí gbégbé mi gbé sóko àwọn òyìnbó aláwọ̀ funfun. Tòun tibẹ̀ náà ńkọ́, ojoojúmọ́ ni ahọ́n àti eyín mi ń bára wọn wọ̀yá àjà láti bọ́ pátápátá lọ́wọ́ àdánwò tí èdè Gẹ̀ẹ́sì kó sí. Nítorí náà, èmi ò ní fi ọwọ́ òsì júwe ilé bàbá mi, wọ́n sì máa gbé èdè abínibí mi lárugẹ ní gbogbo ọ̀nà. Wá gbọ́ o, sí ìwọ ọlọ́mọbìnrin tí ń bẹ ní yàrá ìkẹ́kọ̀ọ́ èdè Gẹ̀ẹ́sì. Kí ló kọ rẹ? Mo ní ta ni bàbá rẹ? Ǹjẹ́ ìwọ lóríkì? Torí bí wọ́n bá ń kì mí wọn máa lé mi lọ́mọ òtítì bára ti kó rán. Abínú le koko bí ẹ̀yìn ọmọ ẹlòmíràn. Arìn gbẹ̀rẹ̀ bí ẹni ẹ̀gbẹ́ ń dùn ẹgbẹ́ òdùn mi. Ọlá Olúwa ló ń bẹ lára mi. Èmi náà ni mo pàtẹ ètè tí mi ò ní kùtà láíláí fá àbàdà. Pẹ̀rẹ̀gún ojúde títọmọdé tàgbà ń yọnu sí. Adúmáradán á ní ohun tó yìnbó òní. Ẹkùn ọkọ òkè. Mo wá ta ọ́ láyà. Tó o bá tó bẹ̀, tú gbogbo ohun tí mo ti ń sọ látàárọ̀ sédè Gẹ̀ẹ́sì. O ò lè tú. Èmi náà mọ̀ pé o tú ti. Wò ó, o jẹ́ mú gègé àti tákàdá rẹ̀. Torí pé àsìkò ti tó fún ọ wàyí láti kọ́ èdè tèmi náà.